Society sunga pohnat um pentah khat le kavetda pentah khat chu, numei gaji neidoh ho, mi in a galhunga, mi insung semphat tah sanga gasukeh a pang mou ho. Hiche ho hi nasatah a mi tampi kipana sanga lhasetna galhut joh. Society natna, insung natna, ahilouva le aji le ama kikah, a insung mi kikah, mi tampi in aphalama jong agel lou. Hiche thilse hi ama in nomtah a bolbol jeng, mi insung sukeh a gapang mou ho dinmun hi tuni pohnat umtah ahi jeh hin, hiche video a hi ina sem kit diu ahi. Natoh kha ding in, nahet kha ding ahin. Nang insung jenga jong um maithei chu na, kidong leu hen. Ei, ucha kingaitah kahiuvin, insung kingaitah kahiuvin, ka upau, ahilouva le kapau, kanu, hiche chu kingaitah um thei kahiuvin, amavang mou kahin nei uva, ka upau vin ji anei a kon in insung kitoh tapoi, kacheng khom thei tapouve tang khat in. Na, ahilouva le kon khat chu insunga jong mou ahin nei uva kona chu, a ucha kikah a jong friction che jeng. Atehpi le tehpu toh la kitoh kit lou mounu chu, amaho insung chu chavai jeng, kehni kiso jeng, mi tampi jong kium da lou ahi. Aumpoi vang kati lou ding, hop thum lah a hop ni hi igamsunga um ahitai vang kati ngam ahi. Atheng thenga. Tuni kho in, hiche chungchanga houlimna bol u hitin. Insung kingai laitah a um a, nu le pa chate chu, hiche mounu chu agalhun a kona insung kehni kiso jeng. Hiche chu ahi a le amanu chu mi insung semphat a che sanga suse a che ahi. Na, mi insung sukeh a che ahi. Amanu chu mi dinga bom ahi. Na, hitobang dinmuna ding moute ho tuni kho a hi nana hi kha le, ilunghan mai thei u ahi, lunghang pou hite. Lunghan tah sanga kisemphatna le kigeldohna joh inei diu ahi. Houbung sung jenga jong mou phalou hi ahung um tengle, ama alhunna insung seh seh chu se hilou, houbung jong nasatah a atoh kha ahi. Ichana mou phalou in nana toh chun effect anei ham ti hi, nang le naji kikah, nang le natehpi kikah, nang le na insung mi kikah jeng seh hilou, khosung vengsung jenga jong effect um pha ahi. Seileu hen, kei le kaji kikah, ahilouva keiho insung kithu a chu nangho insung, ahilouva nangho houbung kikum ngai em? Keiho insung kiboina a chu nangho houbung ipi atoh kha em, iti mai thei u ahi. Miching thusei hilou ahi hiche chu. Tuni khon vang, kave in keima tah in kamudoh le pohnat umtah khat chu, hiche insunga hin a upa, anaonu, amaho ucha, chutah le anu le pa, kikimsel a nomtah a hung um thei u chu, nomtah a hung khosa u. Ahivang a upau hon khat chun ji ahin nei teng ahile, a upau ji nei ding kal angalal u anaote in jong, anu le pan jong mou mu ding kal angalal, tu le mel mu ding kal angalal. Ahivanga chu ji ahin nei teng ahile, moute ho hi gel tobang ji talou. Alut patna lhakhat tobang chu pha maimai na, abana patna jing hung thou talou. Mi hin nel pan ta, na, ahilouva natoh ding thaset pan ta, kei seh seh nei e ong ve ti pan ta. Kon khat dede chu service nei numei ham khat, lhalo nei numei ham khat hi ahile, alhalo pou hin kisonpi kit nalai. Ahilouva le a background insung mite ho chu mi bol thei ahi ta jongle, a insung mi pou hin kisonpi kit nalai. A insung mi chu thingnoi mi ana hi kit jongle, a thingnoi mi ho pou hin kisonpi kit nalai. Building sunga chenga kona hungdoh mi hile, a building pou kisonpi, sum le pai pou kisonpi, anu le pa pou kisonpi, ama chu alhunna insung chu ga kisonpi sanga, anunglam insung joh songpipi nalai, anunglam joh ngai ngai nalai mi tampi um e. Mi tampi um da lou ahi. Anu le pan jong, o, hiche achanu chu ajipa ham khat, ahilouva le atehpi atehpu ham khat ahin houset thim a le, anu le pa jeng in jong chun, amanu chu o kit nalai, achanu chu, ei, nang mi ji nahitai, natehpi natehpu nahilna ngaitang, naji napho na ngaitang, nahilna ngaitang, tipi tah sanga chu, anu le apa jong chu hung kisonga, kachanu ipi ham nanghon, ipi ti na, nangho in hitia nanop noma nabol thei u ham, tia anu le apa lunghang kit nalai. Hitobang hi um ji ahi. Kasei nom chu, isei nom u chu, nu le pa hon jong ichate hi ji neidoh ahita a le, aji nei ni a kona nang mopohna um talou ahi. Na mopohna chu abon in abe tina hilou ahi. Nachanu chu mi ji ahitan, ajipan avoh jongle nang kikumna ding um talou ahi. a u te hin lang, anu le apa hijongle, na naonu ham, na unu ham chu ajipan akivoh a, a insung mite akinah teng le nang kikumna um talou ahi. Na kikumna ding lom pha lam louva thil khat alhunna ten abol uva le nasei dinga lom um nante. Hijongle phatseh a mi kinahna in mi insunga gapang hih in, anu le apa hijongle chun. Ajeh chu nachanu chu athoh chan, ahilou min ahouset changa napan a le, ama chu nathu thu a, ahilouva le amaho alhunna insung mite dinga chu nom theilou ding ahi. Min adei le kivoh tante, min adei le kipho tante, min amou akipho a, min aji akipho ahitan, nang cha nang nao apho hilou ahi. Hiche hi isuhmil lou diu ahi. Nu le pa tampin hitobang hi igel khel uvin. Chuteng tahle mou chate tampi, numei tampi in jong, nu le pa kisonpina hinkho imang uvin ahi. Hitichun, anaonu, a upa in akineppi banga, hiti chu ji hi nei talou. Mou anei uva kona amaho insung chu keh ni kiso jeng. Mi upa in insung dinmun inpi alo ding ahin, ahivanga chu ajinu ahunga kona chu ajinu thu thu a on lele jing. Pasal homo betbut mi tampi jong kium da lou ahi. Numei thu thu a nun val jong hi pasal dinga gepna ahi. Numei thu a jong nun lou val kit jong hi, kipasal sah val jong hi boi kit ahin. Akham chabep ma um ding ahi. Numei thu don lou ding, lah lou ding iti nau ahipoi. Akham chabep mai ahi. Akham chabep mai ahi. Nangin inpi nalo ding hija, ahivanga najinu thu thu a, najinu in, ka inlang uva, ka kholang uva, ka kholui uva cheng hite ati nachi, najinu nasei seina nachi chu. Hiche chu, eiho te hi pasal a kivaipo te ihi jeh uva hi, numei thu hi chisah ute tina mau hitin, ngailu lheh jong leu hen, 100% a pasal banga tha nei jou lou ahi. Asetna isei u hilou. Hiche jeh a chu, pasal a kipo te, kivaihom te ihi jeh uva chu, numei sanga pasal hi athu chi jo ahin, numei thu ahung chi teng le, mi tampi lunglhai lou ahi. Hiche jeh a hi, numei in akai lon lele thei ho hi, ken vang, numei ho sanga pasal ho, mipa ho joh kangoh nalai ahi. Atehpi toh hung kitoh lou, anaote, asopi insung mite toh hung kitoh lou mou ho hi, ken mou ho ka oimo lou chu, ajipa te joh ka oimo ahi. Mou chu 100% a perfect lou chu. Asetna mitmona hung um ding ahi. Hiche teng le chun, ajipa in ahila apho teng le, hung khangtou, hung khangtou ding ahi. Hiche chu umlouva, ajinu joh akithu josa, ajinu joh akilamkaisa. Hiti hin natohna ahung um teng le, insung chu keh ni hung kiso lo ji a. Chuteng tahle, amaho mou nei chu kipa tah sanga, bomb hung kilhah lutpi bang jeng ahi. Anu le pa bu le me thuhpi kha lou, mou mi tampi um ahi. Mou te hina a jong, alhunna tehpi tehpu ngailutna neilou, kithopi lou. Anu le pa anungsang bou ngai ngai jeng. Status a update deh jeng. Alhunna insung mi imacha gel lou, kisonpi lou. Mi tampi kium da lou ahi. Isei nom chu, na insung, na background insung, na nungsang te hi officer lentah, IAS te hijongle, hihen lang, na lhunna insung chu, jingkah nilhah a an neh kihol te hijongle, nangin na lhunna insung joh na kisonpi angaiyin. Hiche chu Christian chondan jong hung hi ding ahi. Mi tampin hiche vang ijou pouvin, lainat um lheh jengin ahi. Mou dinmun a ding dinga kigel hon jong, jinei ding hon jong, mou dinmun ihi masanga igel diu chu, insunga lhung leng, tehpi tehpu seba kabol thei ding. Mi naonu nahi am, mi upa nahi am, ama chu nalamkai thei ding ahi ta le, nakigel lhah ta le, ahilouva le, insung vetup tange, ahilouva le, kajite insunga kisonna nei thei tange, tia nakigel lhah a pilhing tah hinkho naman teng le bou, jinei ding kigo hite. Hitobang ho gel louva mo thanop mana, mo kichen hi aum teng le insunga keh ni kiso lona aum bep jin ahi. Hiche na hi numei ihi nauva hin, pasal in mimo jongle, mi tampi in, ijite joh chu ipho uva, hiche eini bol ding ahi, eini mi upa ahin, iti ho ajat numei mama jong hil kit thei ahi. Hiche na hi numei jinei doh ho, ahilouva le numei ga jinei ho, mi insunga ga lhung ho in, ival behsehna itoh lou diu, ahi kham chabep ma, iji thunoi a um diu, itehpi ngailut diu, seba bol diu, inung lam sanga imajon ingailut diu hi adol ahi. Koiham anu le pa tahtah ngailou dinga, hijongle culture, custom neite ihi jeh uva chu, jinei doh nahi ta ahile, na in tahtah lhung nahi tan, na kivuina ding tahtah insung lhung nahi tan, na kho na veng tahtah lhung nahi tai. Hiche na hi nungsang ngailou banga na um thei angai ahi. Nungsang ngailou banga na um thei ngai, chuteng tahle nu le pa nunglang sanga malam joh na khohsah ngai ahi. Nangin nunglamte kakhohsah poi tin lang, malamte kakhohsah e tin lang pengpeng jongle chun, malam, nunglamte chu alhasetna diu lampi jong um dehlou ahi. Ajeh chu amaho in hiche culture le dan um ahi ti chu ahai dehlou ahi. Kichehna hi numei tampi in majon sanga nunglam ibuipi uva, ahilouva iji neinauva ijipa teu anop thim ham ana ithu thua ibol u. Insung kehni isolo jiu hi, hiche hi deium poi. Chuteng tahle ihaona, ibol theina ikisonpi uva, insunga itehpi tehpu ikinahpi uva, ahilouva ilhunna insung chu chaga bet bet, lekha themmo tahtah te jong ahi maithei u. Hitobang ho hi musetna anei uva, nang insung background chu hoitah jong hi maithei, ahivanga chu hiche ho chu nangin kisonna a nanei ahile khantouna umlou ding ahi. Hiche jeh a hi mou dinmun hin tuh ding ho, mou hinkho mang hon thahbeh in geldoh u hitin, tuni khoa asetna a ikiphonauva isei u hipoi, hiche natna hi suthip loi u hite. Sum le pai, sel sana dangka, nangma in napolut sanga chu natehpi le natehpu kipapi, kipana chu jingkah nilhah a availhun, availhun, avaikon a navailhun a, aneh ding nasempeh chu natehpi le natehpu kipa jou ahi ti nasuhmil lou ding ahi. Ngailutna, asum le pai, sel sana dangka sanga tehpi tehpu in angailut chu, nalhunna insung angailut chu, ngailutna bukim sela mi, nangma in nanungsante nangailut banga namajonte nangailut ding pa chu adei u ahi ti hi nasuhmil lou ding ahi. Chuteng tahle achaina, numei ho sehseh phoh pou hite, numei ho sehseh iseinau ahipoi. Numei hitobanga mitmona aum ho, numei hitobanga insung kehni hin suthei mou ho hi atamjo amaho toh chu hijongle abul hi ajipa namitmo jeh ahi. Najinu hitobanga aum thei hi nang mitmo jeh ahi. Nang control noiya um hin, na control joulou tina ahi. Hiche jeh a hi pate ho, pasal ho jong nasatah a ikigel diu ahi. Ngailutna jal a isei ho, seikhel, bolkhel, Pathen min in kingaidam u hite.